Tambe ta yuda. E campeonato di volleyball falta solamente cuater fecha pa playoff semifinal start y e teamnan ta buscando clasificacion pa playoff. Den damas, A-klas, Pova y YMCA a bataya formalmente pero finalmente ta e damanan di Pova ta gana tres sero, setan di bintisinco binti, bintisinco bintitres y bintisinco diesocho. Den weganan di Caballeros A-klas, Costa Hot, Centro di Bario Nort ta dal Albo tres sero, setnan a bai bintisinku diesshete, bintisinku shete i bintisinku diesinku. Den otro wega di Caballeros A-klas, La Fama ta bounce back despues di perde prome set bintishete bintisinku kontra YMC. E muchanan di Savaneta ta bin bek gana tres uno i un di e kandidatonan pa logra e titulo di Caballeros A-klas. Freddie Roach, entrenador di Pacquiao, a akusá Mayweather Junior i Al Haymon di ta saboteando e stal di training di e filipino. Nos a kontratá algun sparring partners pero e hendenan di Haymon di e team di Mayweather a ofresé nan mas plaka pa nan no spar ku Pacquiao. Pero nos no ta preokupá. Pacquiao ta bai bringa un pelea perfekto kontra Mayweather i Money Man Ta bai kas ku su promé derota. Pelea ku bo tin mira aki na ATV dia dos di mei. I pa bo gana Pacquiao bo tin ku bringa i tira mas ku shen mokete pa round, sino lubida, segun Mike Tyson. When you think about the two fighters and the people that gave um, Pacquiao the most difficult time in his career, only the people that threw 100, over 100 punches around. Bradley, Marquez. Floyd doesn't throw nowhere near 100 punches around. You know what I mean? He's more of a um, scientific fighter. He really plots a lot and he and he sits around and he poses. And this guy is all over the moving. And, and I don't think he's gonna, I, that's just my opinion. I just don't think he's going to be able to to play that plotting skill, like pop, pop, pop. I don't think this guy's gonna be all. This guy's this guy's like perpetual motion. He's all over the goddamn place. He's picking up. I just don't know. I don't know. He's got to jump on him really hard, though. Oh, listen. Floyd got to fight the first Yeah. couple of rounds. He has to fight. Right. He's not going to score. He's going to lose the round. Right. He's going to lose the round if he lay back. He's just going to lose the round. Well, that's what Cus told uh, Ali. You got to come out right away and smack him with something. You got to come out punching. You got to throw a couple of punches. Boom, boom. You got to be punching. And you got to keep the jab, keep my distance, and move and spin with him. Because the guy's, the guy's like a Pac-Man. He's all over the place. Well, nos a tende ki Mike Tyson a bisa. Nos a mira Mayweather bringa diferente pelea, ke ta jab, jab, kore. Tyson, e tin ku tira shen mokete se ke gana Pacquiao, paso pa keda jab kore, Pacquiao si lo ta keda riba dje, keda riba dje, keda riba dje, ku por hinka den problema. Un kos ku el a bisa bèrdat, no? Nan nan ta bisa ku ku yu hende por gana Pacquiao, pero manera ku nan bisa e otronan si ta ta hendenan ku ta ta bringa, para bringa, tira ku nan nan shen piko mokete Sí, sí, Marquez ku Bradley nan ta para, pero den su ultimo pelea e bai tira shen mokete. Oh, mi ta kere Mike Tyson mete asina, oh, Loko bo bringa. entusiasma, oh, mi ta kere e mete gana di subi mustra nan kon e kome esei bai.